Assalamualaikum teman-teman yang cari obat batuk herbal, bisa banget nih cobain Albaik Herbagura. Nah, ini tuh dari madu asli dengan ada kandungan-kandungan yang insya Allah bisa meredakan batuk. Madu Albaik Herbagura ini insya Allah 100% alami karena bahan-bahan campuran madunya pun di sini berbahan alami insya Allah. Jadi udah nyoba sebelumnya dan ini rasanya emang enak ke tenggorokan pun. Jadi ke tenggorokan tuh enak banget. Emang sedikit agak gatal-gatal tapi tuh lama-lama tuh kayak meluruhkan lendir-lendir yang ada di tenggorokan gitu loh.